الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Añí Allah taalar cúkuriya gorí beggúnor age. Yar baade Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board or tole ze uggwá aijja mojlis óiye fonnar torkilla buli mojlis, ibáttun beci beci maincé faida goríyore, nizor zubanore, madori zubanore, duniya akérator faidalla buliyore, buziyore, cíkacíki goríbolla, himmot dibolla, himmot aibolla, ze añárar mastor sáb ókkol adde, ar alem sáb ókkol mojlisor maze házir óiye, yar baade ar ze foriya fua ókkol házir óiye, añí beggúnor cúkuriya gorír. Yar baade musibotot foijjé de koum aijja no iín, e koum ibá beci deri óite musibotot, muckilator maze foijjé, tar babujudiyo nizor dec eri no de, hoto jan, hoto mal hárai félaiye. Mogor toó nizor dec eri no de, aijjó foijjonto endilla zulum gorédde, éçe uddá bout kiyé zaibolla buli toiyar, bout kiyé zargói. Ar hodún duk faileyó mogor yiántu yián lori lori táke toó nuaiyér. Toi e héndilla uggwá koum, ibár ekkán dorot loi, ibár ekkán furani loi, koum ibár ekkán elómor zoriya dibolla buliyore e koumi fonnar board or dhakor maze aiccé de mastor sáb ókkol, e forinda fuain ókkol beggúnor añí cúkuriya gorír. Onora añára hoi fari, ekkán zagattú arekkán zagar maze zaite mazottú hál fore, usol usol mura fore, ziínore faraiyore doñse manúicottú asé de takot cókti híin loiyore no fare. Beci durottú fak hái za fore. Tóile keén gore? Biris de, no saman, jahás loi, yáto zoldi sole de, toratori rastare tai gore de endilla injin ola gari tari loiyore manúic ókkole za. Kintu manúic uggwár dilottú ar uggwár dilor maze nizor zorurottán far gorai dite kuthi kuthi tiañ hóros gori fariba. Honó biris, honó zaáz zoldi sole de asé, no saman gari ín loi no fare. Ín ki loi fare? Zuban loiyore fare de. Zuban óiye de ibá manúicor ek hátottún arek hátor maze, ek kolobottú, ek ruú foranottú arek zonor foranot sina bútore zorurot ókkolore buzái diye de, far gorái diye de, yáto zorurot asé de yíanore buzái diye de, índilla ekkán far gorái diye de uggwá biris. Hoó, ful en hoó. Te hotalla Allah taalaye, Allah taalar ziyán dhoóñr rahámot asé, ziyánor uottú ar honó rahámot nái. Jinis yían manúicor hañsé dibálla bóli Allaye nizor torfóttu oparecon goríyoré, sínare sáf goríyoré Jibirilor átta foigambor ókkol de feçáiye. Hé foigambor ókkole yó zuban loiyóre ki goijjé? Manúic ókkolóre dilor bútorar hájot zorurot ókkol hattú ki lagedde yíanoré buzái diyé. Duniyai ar de ahérator kamiyabilla. Étolla zuban yían sínattú sínat far gorá de, háleke sína loi sína loi ibá odot aza-azi goríbar sót sína loi sína loi en bazi fare yá. Tar baujud yó bazile eçé bútore asé de noré no gole. Añára bout lamba hái, lamba oiroré fal mari farai. Gasór hoóñdi farai. Mogor sínattú sínat jinis ekkán faraite honó wosila nái zuban sára. Aziya añárar duniyair maze zedún mejoriti asé fottí koumor elómdar beci nisbot dile añárar koumottú elómdar beci hom. Mosjidor maze, mosjid jumat manúic aiccé ar. Arbir maze hútba uggúa diye, kiyé no buzé. Bout imam sáb asé de, no buzé de, zobor asé buli fori félaiye. Háleke hútba hoó de ibá nosiyot. Arbir de etolla no buzé de. Tó buzó né? Tará ki goré? Agottú 8-10 minit aní eggúa waz goré, 15 minit ek hotár maze. Jumat ek cebbe háilla zaibo ine buli hoiyóre. Waz goré de yián ki loi goré? Rohingya zuban loi goré. Allah taalaye Kuran Córifot formaiye, endilla Allar mohluk ókkol añára zetará así, añárattú tojoroba asé. Ki loi? Ki tojoroba hoilé, leká loi elóm cíki fare de. One ekzonor zubanottún, ustador zubanottún cágiri de, uggúa duwa ó bamma example te example ore buzi loi fariba. Yar baade oinno zedukkún asé hín beggún tuáñttú matá hárai hárai gorá óibo. Tó ustadore tuñí de eskulot aiccó de, adá gonta 45 minit lok faiyó de. Tuáñttú duniyair zorurot hodukkún asé, beci asé. Hín beggún tuñí ustadottú kengori cíki loiba? No fare. Ar zibáye hotá hínore leikké híba de mori giyói, híbare yó lon no faiba. Mogor híbar fonná lok for kiyór duara? Holomor duara. Tó Rohingya koumottún holomi elóm ibá hom. Tará cúzuk no fak ba gali goijjé. Yíanolla buli holomor elóm no tákonor duara, holomor elóm asé de beggún oinno bácat. Nizor madori zubanot no. Te etolla tuai taile, tuai feçaiyóre fa za de Rohingya koumor bútore elómdar beci hom. E hotalla murubbi ókkole bout din óite bafi bafi aiyér de, Rohingya koumottú zibá zuban asé, zuban ibár leká yó to accíl, ek ottót accíl asé, asé. Etolla zuban ibá koumor muntú añára aní di buli hoiyóre, duk hocto goríyóre aní diyé. Alhamdulillah, bout kiyé cíker, mogor aijjó beci hom. Dhul óinor maze latura dhul. Latura foye, théng baidar fan héttur asé de. E duror maze udda bana e kaidar kitab, ibá cúrur kitab, ibá foriyóre Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ettú petti, mane tarik sirot leikké, dhoóñr dhoóñr kitab leikké, bout kiyé lekí félaiye de asé, kiyé sábai udda félaiye, ar kiyé kiyé de asé endilla tarik leikké, tamam history leikké. Bana ibá foriyóre. Kiyá? Ibá tuáñr báca de tolla tuáñttú diyan ham homi giyé goi. Word ókkolor spelling yad gorá yíano homi giyé goi, ar grammar yad gorá yíano tuáñttú homi giyé goi. Hotá buijjó né ziya? Tóile hotalla asan ói zaibo. Toi ehón lagedde añárattún, fonná ibáre eskulot, endilla madrasat, endilla moktob ókkolot, endilla hefzohanat, yar baade ene oula tina añçe bazare zentu ba hentu uggúa kaida kitab loiyóre fori félai de mottor alfabet biya kara de, saya tengeta ziín asé, ínore zodi tuñí asaiya fori faijjó, lekí faijjó, en hoilé tuáñttú zainna ói giyé goi. Ya mamala ki óiye en hoilé, hodún ín meleya. Dhoóñr dhoóñr manúic eriya, boro boro elómdar. Óde inde fonná noó re. Inde añárar hotá. Moge Mog hotá foredde, Bormaye Borma foredde, Memaza foredde re. Dhaga cenoru segabe. Sama ó buen de hono Bormaye no ó. Ibá no goriba jaloti. Ek fora no goriba. Tó buijjó né? Beci fuainde tuáñra foijjó de asé. Ei Allah dile Kuran Córifor torjoma mani zete fori gori no fare. Ya fare de kiyá? Ya Kuran Córifor báca ibá loiyóre tofsir torjoma saf gori lekí félaiye. Hotá buijjó né ziya? Tá hotalla añí baittar maze hotá furai di. Foro ye foro. Allaye hoódde ki, nobire hoódde, nobi, hoó goi táile noóibo, fúni fúni táile noóibo. فقل اعملوا, amol gor. Song roba. Kiyó mane, song mane goro goille na ham óibo. No goille óibo, foille ham ói zaibo. Toi ekkán mesal diyóre añár hotá hótom gorí. Uggúa Molana sáb farek óibar age Dhakar maze sado fore, mani uoror elóm fore de Arbi laidan. Íba eddin keén goijjé, añárattú cenel tenel uçé duain dekí, añáre aiccé, eçé górot aiccé de entú. Hóde añáre ekká ibá forai do, Nozi Kaidar kitab. Hoilla faribá? Añí de 6-7 gónta laibo. Tuñí zodi fisé yad goijjó, muke azi fisé yad goijjó. Te ibáye keén goijjé, binna fozoror nomaz fori matar aiccé, hána nasta begin añáre raháiye, maze maze ebbar duibar fecá goijjé, raitor 11 baze añáre entú giyé goi. Zai baade ibá abbar Dhaka giyói fonna foredde eçé. Héntu aiyóre, eçé zai baade dui din baade añáre ekkán sithi fataiye lefafa. Añí kúli saidde Rohingya zuban maze sithi lekí de. Te íbaye 7ta óite loiyóre ontú 11ta foijjonto thaim iánor maze bare gore giyé, bát háiye, pecab goijjé, nomaz foijjé, tin sair ottó, ín bigín haçi félaiye hoó gónta. Yá yó, eéñte yó, ze zinícot zeddúr thaim la, yáttu bel lailé yían ar fora no za. Teta háiya mikká ói zagói. Etolla onora beggúnor hañsé añí aros gorídde, yián moulovi sáler fonna no, koumi fonnar buçor fonna yó no. Yiánor honó girós nai, inor girós óilde guñça Ruáingga beggún. Tá buijjó né? Etolla beggúne fora fori, beggúne fora fori goró, fori zoldi zoldi fori goró. Ar nai ibáre beggúne zoldi zoldi fori goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله.